carnevali su sciuedu apuntu 'essiant in giru is piciocas e si 'estiant, sa femina si 'estiat de omini e s'omini si 'estiat de femina e. Is mascheras si 'essiant su notte. Girà pagu candu passant is mascheras, poita deu timia, non timia, timia nara, po isciri chi ddu est in mesu custus E quindi a is mascheras ddis tenia unu pagheddu de timoria, poita sa maschera non scis chi ddu est. Is ominis si 'estiant de fardetta. E is feminas de sa borta bona si poniant su pantalone. Elisa narat po tziu Enricucciu Pirarva ca si poniat su 'estiri de mama nostra, de mama mia. E ddas faiant is mascheras ma deu no apu partecipau mai no. Deu is mascheras ddis timia, cussu ddis timia aberu, poita no scidia nci fut aintru de sa maschera, m'iant postu fatu una 'ia a domu e non tenia nemus, fui pitica, piciocos piciocos mannus, poi si 'estint de fardetta. Baculis, pitaolos, su chi podiant acioccare aciocant. Si faiant titas de orroba, ca poita poi abracant unu unu una pipiu 'e tzapuli mannu mannu ca nca funt allatando. Su Maimone fut ancora peus, fut ancora prus ammaimonau, prus legiu, prus bestiu mali. Is pipius ddis timiant. Non però fut divertimentu, non nci funt is mascheras chi nci funt imoi. E andant fatu is domus cantu teniant cunfidenza E ddus iant ddus cumbidant e castangiu arrostu, totu su chi teniant, nuxi, mendula. A bufari. A bufari, totu cussa cosa po carnevali fai. Ma si poniant orroba cun is bucus po birint e si tui non ddi biiast sa faci no, biiast cuddu, si poniant unu pannixeddu o unu battili bastit essere, ddi faiant po respirari in abertu E poi po birint is ogus po biri acantu caminai. De totu, batilis si poniant, non si poniant, is faciolas si ddas faiant issus, batilis, giacas becias, pantalones becios. E ddu faiant peri cun sa scola, e si faiant disegnant, si faiant is mascheras, ma funt prus che totu is piciocheddos.